Leo Smith, says Levitch. Oh, and Gornelicha, a tar o'r bar. Dal yno, probl dros y bar o Sislevic, di llygadu hwnna, oedd hi'n bron yn berffaith hefyd. Ti jyst yn gweld, mae'n defnyddio'r handi ffynwr, a jyst blaen i fus, diolch byth nad o ddim torri wyna'r bora yma. Mae hwnna yn gampus gan y gol geidwad. Sbi ar hon, jyst y cyffyrddiad lleia bosib. Jack Thorn, a'r darfiad hir i mewn. Di'r cwrs cosbi cael ei ffynnu allan. Yr ergyd oedd i mewn, a'r bediad gan. Ramsay yn ei dirwaith o nwywaith. Ar y foli, gan Sam Phillips, a'r bediad wych wedyn gan Ramsay. A dylia Cameron Allen, wedi bod â brysydd nôl i'r gêm. Edwards. Oh, arbediad campus. Yr ergyd gan Hill. A mi a chwarae teg Firth lawr mor sydyn. Ni'n meddwl hwn yn arbediad adweithiol ar ferchog. Ac yr ergyd gan Ben Fawcett yn y pen draw. A Dutton yn gwneud yn dda i droi'r bêl dros y trawst. A pen ddisgynodd y bêl i Fawcett, a theith aro'n dda, ond ddim cweit yn gallu canfod gan yr wyth.